céréales. Oui, j'ai changé de céréales. Pourquoi ? Non, comme ça, ça faisait longtemps que tu prenais toujours les mêmes. Ouais. Mais ben, tu sais, se réveiller tous les matins devant le même paquet de céréales, au bout d'un moment, c'est lassant, ouais. On a besoin de changement. L'autre jour, j'étais à la boutique, j'étais prêt à prendre le même paquet, et à côté, il y en a un qui m'a fait de l'œil. T'a fait de l'œil ? Oui, oui, un packaging plus brillant, plus frais, plus attirant, plus sexy, et alors, j'ai craqué. Et dis-moi, il y a que les céréales qui te lassent ou bien tu as envie de changer autre chose ? Oh non, changer de dentifrice, de coiffeur et changer de voiture, tiens. Rien d'autre ? Non. Non, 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 tout est très bien. D'ailleurs, je trouve que trop de changements, c'est pas bon non plus, hein. Ah ouais, ouais, il faut avoir un repère, un socle, une base, quoi. C'est ça. Ouais, ouais. Oh, leghju un articulu nant'à a surveglianza di massa di u Statu. Oh, ci hè da avè a paura, eh. Trà l'urdinatore, a tabletta, a camera, ci spianu in permanenza. Ah, eiu ùn aghju nunda à piattà, mì, ch'elli spiinu puru. Nunda à piattà? Site sicuru? Ah, sicuru. Ùn ponu micca vede ch'avete scumessu nant'à un match trafficatu. Ah, ùn ci hè nisun prova. È chì ùn avete micca dichjaratu ciò ch'avete vintu in a partita di poker clandestina. Ùn pensu micca. È chì nant'à internet vi fate passà per una zitella di 20 anni per riceve rigali. È cumu a sai tù què? Vi lasciu, eh? Ci hè a pulizia da fà. Ah, ùn hè micca u Statu chì mi spia, sì tù. Oh, madame le gouvernement. Queste sì dimensione, oh, senti què, paracqua integrale. Vestiti chì si scaldanu da per elli. Cabinetti autonettoyants, queste sì dimensione chì ghjovanu à qualcosa, oh. Ma figurati. Chì figurati? Perchè hè Ghjojò chì hà inventatu, oh. Hà inventatu Ghjojò? Ùn a sai chì Ghjojò hà inventatu u bottulu rossu di a telecumanda? Iè, hè Ghjojò, iè. È po, anu creatu ancu un premiu speciale per Ghjojò, u premiu Brico Magagna, va bè. Iè, iè. Secondu premiu, a tenuta stracciu per i ciucci, va bè, chì quand'elli si strufinanu in terra puliscenu tuttu, iè. Bè, ùn sì ghjuntu chè secondu. Aspetta, primu prezzu, u famosu micro pommeau de douche, va bè, per cantà sottu à l'acqua, eh. Eh ben, on veut si, Jojo, se lave aussi, sans moi, mais on veut si. Et on veut si. Cos'hè a to bocca? Cosa? Ùn hà nunda, ùn hà. Pare tutta torta, pare. N'importa chè, hè u mo naturale. Pari una ghjallina. Una ghjallina? Hai l'ochji tirati, u fronte chì luce, l'ochji strambi. Oh, micca vera, ti sì fatta liftà a faccia. Cosa? Ma vai! Hè Chiara Ferragni chì cunsiglia què per esse più sexy. Hè sexy una ghjallina. Ah, uff. Biquette, je regarde les destinations vacances pour cet été. Ça te dirait quelques jours, côte atlantique ? Mais enfin, Claude, on est à même pas une heure de la mer. Ah. Ah ben sinon, il y a les Alpes, ça peut être sympa. Tu veux aller en montagne ? Tu trouves qu'il y en a pas assez dans le quartier ? D'accord, alors pas la mer, pas la montagne, tu veux pas partir en vacances, quoi. Mais si, mais bon, je sais pas, un endroit original, un endroit qu'on connaît pas. Mais comme quoi ? Bah, je sais pas, moi, un endroit que j'ai jamais vu. Le septième ciel, par exemple, tiens, paraît que c'est très bien. Ben, je sais pas, moi, j'y suis jamais allé non plus, hein. Yeah. È là! Oh, chì pezzone! Oh, sì bè vestutu, nè? Vai, oh, cosa voli? Nunda. Tù stasera hai appuntamentu cù una donna, nè? Babà. M'aghju truvatu nant'à un situ di scontru. Bon, ma senti, aghju da ghjunghje, và, vai, nè? Aspetta, ghjà va bè un'applicazione. Ma nò, vai, dicu. Aspetta, vedi. Poi vadu, facciu anduna. Perchè ch'aghju a futtuta mona, tù? Oh, ùn hè micca donna, oh. È quale hè sta donna, tù? Ùn hè micca, sò eiu. Eh, vai! È stasera m'hà invitatu à manghjà l'aligosta. Hashtag Jojo Liqueur. Eccu, eccu! Sentu qualcosa. Cosa? Sentu una presenza di una zitelluccia. Oh nò! Micca a pasturella di a Foata Nebbiosa! Dice ch'ella s'hè persa, ch'ella cerca qualchissia per rimbivì. Rimbivì? Vole dì pussede. Ma ci vole à esse cumpatibile. Solu e persone chì sente a so voce ponu accoglie a so anima. Ah, chì sentenu a so voce, allora và bè. Eiu ùn sentu nunda. Oh! Ma perchè ridi? Ma facciu per ride, aiò, aghju carricatu un'appli di fantasimi chì face rumori. Ah, mì chì ci hè spentu. Something strange in your neighborhood. Who you gonna call?